Nakabalik na sa indang harong ang residenteng si Evelyn kang barangay Mayong Tiwi Albay kasuud mang aga. Nagkaperang metro sanaan sa indang residensya kung sa inliwat na nagkaigwanin pagrasay ning daga makalis naman rapado ang bagyong Pipito sa kabikulang kanakaaging Sabado. Sabi niya naging adal na sa indaan na eksperyensyahan indang kadipisilang kan bagyong Christine. Kaya antes pa man naman rapado ang bagyong Pipito kanakaaging Sabado, dai na sinda nagduwa-duwa pang mag-ibakwar. Pigpapasalamat niya man na dai na nagrabe kan bagyong Pipito ang probinsya nin Albay, partikular na sa indang Banwaan. Alagad yaon manggiraray daan sa indang kahaditan sa humaanin landslide sa indang lugar. Maayos lang uni. Mapakaray lang na maray po. Nganing di maapektado ang sa mga harong dito. Sa ibong kan pagkakaigwaliwat ni landslide, labi man na pigpapasalamat ni Kagawad Merlina Dacer ang pagkukusa na kan sa indang mga kabarangay na mag-ibakwa na naging rason kaya daing nadan niya na buhay sa indang lugar. Ang panahon ngo niyan dahil po madeterminaran na pirmi po makusog na bago po mag-abot ang typhoon, dapat po ang tabo na safety na po. 2 days before, naka-safety na po ang tabo. Kaya kasusaro po, amay pa po kami nagpa-evacuar. Kasuudma, pasabol naman ang dalan na pigbagsakan kan mga daga asing gapo sa naon ng bitan na barangay. Mientras tanto, sigun kay Tiwi Mayor Jaime Villanueva, may housing project sinda para sa 612 pamilya hali sa mga delikadong lugar kan sa indang Banwaan. Katunayan, labi sa 30 pamilya o 300 na individual na nakabalyo sa mga nagibunang unit. Mantang pighalat na sanang matapos, ang iba pang unit nga ni totalmente ng mairelokar ang natatada pang mga apektadong residente. Ako tabi nagkapasalamat sa gabos na taga-Tiwi, lalong-lalo na itong mga nag-yaon sa kooperasyon sa pag-ibakwar. Siring man nagkapasalamat ako duman sa mga private houses na nag-akomodar kang mga ibang evacuees, Katakod kay ni, liwat na pigpagirumdum kan alkalde an sa iyang mga konstituentes na maging rigmat nga ni makaibitar sa anong man nakatibaadan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.